Шупашкарта пурӑнакансем сывлӑшра каллех усал шӑршӑ сарӑлнине туйма пуҫланӑ. Сӑлтавӗ хуларан инҫех мар вырнаҫнӑ чӑх-чӗп фабрикин каяшӗсем. Агрофирмӑра ӗҫлекенсем вара ҫине тӑрсах нимле шӑршӑ-маршӑ та туймастпӑр теҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах специалистсем фабрика йӗркене пӑсса ял хуҫалӑх ҫӗрӗсене вараланине ҫирӗплетеҫҫӗ. Шупашкарпа ҫывӑхри ялсенче пурӑнакансем кашни ҫуркуннепе ҫулла сӑмсана ҫуракан усал шӑршӑпа тарӑхаҫҫӗ. Вӑл ӑҫтан тухнине пурте пӗлеҫҫӗ. Инҫех мар Хурӑнлӑхпа Йӑршу ялӗсем ҫумӗнчи вуншар гектар ҫӗр ҫинче Юрма агрофирмӑн каяшӗсем сарӑлса выртаҫҫӗ. Вырӑн-вырӑнпа тислӗк хулӑнӑшӗ ҫур метра ҫитет. Ҫил ӑҫта вӗрет, ҫавӑнталла пуҫа ыраттаракан сывлӑш сарӑлать. Ҫынсем яланах пирӗн пата шӑнкӑравланӑ хыҫҫӑн, ҫыру ҫырса янӑ хыҫҫӑн пӗр темиҫе хут та кунта подписьсем те пуҫтарнӑ, 152 подпись пуҫтарса заявлени пире ҫырса пачӗҫ. Ҫак вырӑна килсе пӑхма, ҫак йывӑрлӑхра вӗсене пулӑшма ыйтрӗҫ. Халӑх фрончӗн хастарӗсем кунта темиҫе хут та килсе кайнӑ. Хӗлле те, ҫулла та машини-машинипех чӑх-чӗп каяшӗ тӑкнине асӑрханӑ. Саккун тӑрӑх вара ял хуҫалӑх ҫӗрӗсене кун пек шӗвекпе варалама юрамасть. Ятарлӑ вырӑнта кушӑхтарман каяш тавралӑха пысӑк сиен кӳме пултарать. Ун чухнех эпир кунта чӗнтӗмӗр милици работникӗсене, прокуратура работникӗсене кунта, Россельхознадзор, прокуратура представителӗсене представлени ҫырса панӑ хыҫҫӑн та ҫак ыйтӑва паянхи кун та татса памарӗҫ. Ҫывӑхри ялсенче пурӑнакансем те вырӑнти пуҫлӑхсем патне тӑтӑшах пулӑшу ыйтма кайнине калаҫҫӗ. Анчах та ӗҫ вырӑнтан хускалмасть. Чӑх-чӗп каяшӗ вара сывлӑша та, ҫӗре те сиенлет. Ҫулсем пулсассӑн уже вӑл шыва ӗҫме юрамасть. Ҫак ҫырмари шыва тоже ҫак участокран таса мар шывсем юхса пырса каллех варалаҫҫӗ. Юрма агрохолдингӑн генеральнӑй директорӗ Владимир Ермолаев кӗтмен хӑнасемпе кӑмӑлсӑр пулчӗ. Саккуна пӑхӑнса ӗҫленине каларӗ. Чӑх-чӗп каяшне уйра сапалани ҫут ҫанталӑка нимле сӑтӑр та тумасть терӗ. Прокуратура вара урӑхла шутлать. Паянхи куна предприяти тӗлӗшпе икӗ уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ, тӗрӗслев пырать. Айӑпа ҫирӗплетсен пӗрлешӳ ертӳҫин 200 000 тенкӗ штраф тӳлеме е икӗ ҫул таран ӗҫлесе юсанма тивӗ. Унсӑр пуҫне агрофирмӑн тислӗк пуххине тирпейлемелле пулать. Ку енпе Владимир Ермолаев хӑй те ӗҫлеме пуҫланине палӑртрӗ. Каяшсене пӑрахӑҫламалли ятарлӑ проекта экспертизӑна янине пӗлтерчӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Мария Никифорова, Вадим Владимиров.